Peb saib lawm Nchua thiab. Ib tag kab, ib tag kab, xav tias ib tag kab, ib tag kab, xav tias ib tag kab. Koj tas. Yog ua mas. Kuv tub. Ua, yuav qab lawm, tsis tas yuav qab lawm. Li kuv tau fij hov, yam tau kab yam koj fij hov. Khawb tau nyam yuav tsis yuav no yog has. Tau khawb tau tas tus kiv os, khawb tau tas tus kiv os. Tus twg tau na. Ntxhais toj, ntxhais toj qab na, toj ib tug vaav ne. Ntxhais toj, toj mob peb ntau liab. Lub tias xyoo lub laj xyoo, lub npaim tsis ne koj yog, mus tsis mus no koj yog. Xauv nees. 49 19. Kuv cov na xyoo yam na. Tus kwv tij tab tom tso pua tsev na. Maiv tuam lawm, kuv tim maiv lawm. Peb paub peb hov teem moog lawm.